guys, maganda guys. Tambah ini, tambah bagus ini, tambah terus lombok. Ini yang kada memakannya. Ini anak kono-kononya lombok ini pedas cabai ini, pedas lombok namanya itu bahasa Indonesia. Bisa anaknya pakai bisa kami orang kaya. Inilah keadaannya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Makan dulu rasanya enak atau enggak. Mantap. Turun. Ya. Ayam. Ini bro, kolanan. Enak.